Et salut à tous les phénomènes, ici c'est Phénomène. Alors j'espère que vous avez bien, que vous pétez la forme. Moi ça super. Aujourd'hui on part après le boulot. Il fait tard, il fait tout noir, mais on est là quand même. Voilà, donc ici au programme on se fait une sortie très tranquille, à une allure très confortable. Et après demain on se mettra au repos, tranquille. Mais en tout cas aujourd'hui ma journée s'est hyper bien passée. Donc j'espère que pour vous c'est la même chose. Voilà. En tout cas les amis, pour rappel, sachez que ma vidéo débrief résumé de ma course au relais taré à Fleurus, en compagnie de Thomas Edouard et les Carolo Fritastiques, sera disponible dès demain à 16h. Donc n'hésitez pas à mettre déjà un petit rappel. Je l'ai déjà mis. Donc vous pouvez aller mettre un petit rappel, tout ça, pour être sûr certain de ne pas louper la diffusion en avant-première de la vidéo. Voilà. Allez, et bien sur ce les amis, je continue mon entraînement tranquille. J'en ai encore à peu près pour 1 heure. On y va à notre aise et on profite de cette atmosphère de soirée. Allez, let's go. Ouh, let's go.